Azul a Si Ɛmar, lɛeslama. Azul fell-awen, ssalamu ɛlikum, lɛeslama-nwen. Ass-agi ad nehder ɣef temlilit-nni tarbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel i ileɛben di Ṣawra. Timlilit-nni i iɛeddan di Ṣawra, i texdem la JSK, texdem lmeǧhud-is. Lmeǧhud d ameqqran. La JSK mi ruḥen syagi, ɛewwlen belli ad uɣalen s 3 points, rran-ten deg uqerru-nsen. Tlata n lqaḍ-nni rran-ten deg uqerru-nsen. Absolument. Absolument, voilà. Timlilit truḥ, première mi-temps-nni cwiya. Après la JSK tuɣal ad tessorganiser iman-is. Ṣawra tugad, la JSK ugaden. Ulac win yebɣan lweqt-nni ad yencaisser un but. Ya d la JSK neɣ d Ṣawra. Ulaḥedd win yebɣan. Ulaḥedd win yebɣan. Tewweḍ timlilit, armi ad tettmeni la JSK 2-0. Tura Ḥadid atan lɣaci heddren fell-as, non, ur heddren ara fell-as. Tura nekkni mi nella nerbeḥ, mi nerbeḥ 2-0. Ajwar-nni n Ṣawra imerka contre son camp, neɣ ala? Imerka. Netta i d-yernan deuxième but. Tura Ḥadid nekkini ur fhimeɣ ara Ḥadid. D acu yellan deg uqerruy-is? Est-ce que yeɣleḍ? Mais normalement llan deux joueurs, yella yiwen syagi, yella yiwen syagi. Ajwar-nni n Madani, la défenseur-nni yebɛed cwiya. Yebɛed, ih. Amek ixemmem dinna? La passe-nni i yefka, ur fhimeɣ ara nekkini, lliɣ qqimeɣ déjà canapé ttwaliɣ lmatch. Balak icuba-yas-id la JSK. Nekkini icba-yi-d Rebbi. Icuba-t ar la JSK. Le maillot de la JSK. Ad wen-d-iniɣ Ḥadid, il a bien travaillé avec la JSK. Xas, il faut l'encourager. Absolument. Ḥadid, il faut l'encourager. Ilaq ad thenni. Nekk ad wen-d-iniɣ Ḥadid, ha? S terbaɛt-agi la JSK, ad yeremplasi. Serbeḥ fell-as yeɛfu Rebbi. Ad yas xlift Serbeḥ, yerna ad yas xlift Leɛmara. Absolument. Grand gardien i tesɛa la JSK. Alors, as ruḥen kan s ttawil. U lmuhim, tiqqaren-agi, awal-agi n diri akk fell-as. Diri, il faut l'encourager normalement. Azekka ma d-kesmen, nekkini ad sen-nini i les supporters n la JSK, azekka ma d-kesmen les supporters n la JSK, ad tsuɣem, ad tsuɣem ɣef Ḥadid. Ḥadid, voilà, faut l'encourager. Oui, il faut l'encourager. Ad s-ternum, il faut l'encourager. Yaxi, kina ad asmi txedmeḍ l'interview. Timi la JSK. La JSK tura, rnu tura, nekkni. Ikemmel-aneɣ cwiya l'arbitre. La penalty ulac dinna. Ajwar n Ṣawra yeɣli, yetbeɛ-it winna-nneɣ. Safi, neɣli di sin. Absolument. Absolument. Tura, acu ad d-nini? La JSK, c'est un grand club. Absolument. Normalement, la JSK ad teqqim di ccan i tmurt-agi-ni. Texdem, Inchallah. I tmurt-agi tewwi-d aṭas n les coupes. Nettat, oh, l'Afrique, atan, ad twaliɣ les interviews, ad twaliɣ déjà télévision, Tunes, Lmerruk, ur kul ugaden akka am keččini ugaden i ixeddmen, heddren akk ɣef la JSK. Absolument. C'est un grand club. C'est un, yaxi, ahni, si. Mais dagi, il faut dagi-ni. Faut reconnaître, c'est un grand club, un grand club. Il faut reconnaître. L'équipe, c'est un grand, il faut le pas. Ad t-deɛmen, aseggas-agi, inchallah, ad d-yernu, ad d-yawi aqbuc-nni. I lmatch uzekka, amek i tettwaliḍ? Lmatch uzekka tura ad leɛben dans les normes la JSK. Lmatch uzekka ad rebḥen la JSK. D acu ad leɛben? Lmatch anaw. Nekkni ilaq-aneɣ tura, xaṭer les 3 points-agi bac ad nuɣal ar 15 points. Umbeɛd ad nxemmem waqila yella lmatch après ar CSC. Yak akka. Oui. Tura lmatch-agi-nni ad njeri d-qrar dɣa lbayḍ-agi mi ulac da. Xaṭer ma d-asen ar Tizi Uzzu, ttxemmimen ar la défense. Ata ɣelqen lleɛb. Ɣelqen lleɛb. La JSK ad rebḥen timlilit-agi-nni. Inchallah. Yerna b'Rebbi, inchallah, ad nernu ad nerbeḥ timlilit n Ṣawra. Tanemmirt-ik a Si Ɛmer. Timlilit-agi yellan di Constantine, ad nernu ad nerbeḥ dinna. Tanemmirt. Ulac win ad yeṭṭfen aseggas-agi. Inchallah. Ad nruḥ akka arma d la finale. Tanemmirt-ik a Si Ɛmer. La finale. Merci beaucoup. Tanemmirt. Bonne journée. Bon courage à la JSK. U ilaq ma d-kesmen les supporters n la JSK azekka, Ḥadid, il faut Ḥadid. Voilà. Faut l'encourager, mačči d aseffer, aseffer fell-as. Il faut l'encourager. Très bien. Ad truḥ ar zdat la JSK, c'est l'équipe-agi, ad nruḥ ar la finale, inchallah. Tanemmirt-ik. Akka, tanemmirt. Merci. Aya, bqa ɛla xir.